Alada Dragoni Digadinya Sadaka Bali Atagata Sadaka Nibadega Zadoli Tanisoyena Pumping a little wepoli Zakale Sada the Kugu Naton Jaya Sada Namega Badele Lusuro Dodu Ba Zado Salonga Turu Sanza Nige by Danilo Boya Java Yedra and Nanga Biensen Bido and Ayu Bido Yare a chain daima Library Sajida Dega Biamatrava Saoji Panir Panida Zado Ripa Sao Biai Babali Padaro and it's Zado Diri. I did a boya Doro Chide. Pajay Digani Kala Dida Pshindire Kola Halari a Tuet Dizaha a consum. Sana me Barele Hisare may be the Roa. Doja Puyi made on Madame Jolly. Don't do Barele. That is the logo of Tusanira. Sadaga Dagada Paji Bida Zadazala. She now Tausa Giledo, Dodu Ba Bama Baline Yedara. India than the Saloma than Treji, no? Don't die bones or a river Yoshida. Era le boya jaidara do dai bolo diro debe myoya eri athan Yasa biya bhene yodi nama beda mamadi bu dizago era le gaunde so bida boyi zado sa sompa bida zado la re gada bodhi jet gada bodhi ro agolo maya Yadan the louder Doro Yade, Sajabogale Sa Doro Chidira, Mandabaisa Dawacha, Nyabe, the Yadabo, Dabe, the Jabamlo, the Libolin, the Daily, the Natan, no? Natan, the Gavaloga area than they mean it. Don't die, bo, don't do ba, holla, era. Era Erisaya and Nitara, no made her the Zagaga, the Chefugon Abadawa Bara Wenyanam Baragoda Nudari, no call it her Nale Lili, Conly Libe Abadawa Bada Wenyanam Baragoda Nudari, no Banada Barama Bala Ye Hondi Barabadia De Hondi Barabadia Yanabia Somariha Kala Didane Akon The Sate, the Hatebe, the Tatebe Nebon the Love Jani V. These are a Kemamiro Hulu Bredai, says a look me out. Now that Nadongaya, Nabian Lao Song Leve, Eric Keba, don't win the Umava Abadawa Bada Winyana Bada Winyana Gomi alone, Daya, Mami Laya Babene Bada Winyana Gobia Luna Daya, Jelaya Jindo Abadawa Mayaula Babene Diri Daribe, no? Nadaga Bada Winyana Go Nane Daya, Chalaya Jindo Lebe Abadawa Mayaula Babene Come alone a day, Mia Jindo le
မရောက်ဘူးတဲ့ပြောကိုယ်ပြည့်လုံးနဲ့တည်းရိုက်မမြင်ဘူးနားနေကိုတည်းရိုက်ကြားသလားမကြောက်မြင်လဲမမြင်ကြားလဲမကြားပဲနဲ့အဲ့ဒါတွေကကရုံကတဝအလေးအမြတ်ပြုပြီးတော့မှကိုမမြင်ရမကြားရတွေကိုသိအလေးအနက်ထားနေတဲ့လောကကြီးတဲ့လူတွေကပုတ်ပြက်ပြက်ဖြစ်ကုန်